So, successful. Try tagbalik inis lookup. So, again, refresh, open the PowerShell, type ns lookup. Then, as you can see, default server is rg.ict.com. So, we solve the issue. So, we have the server and the address, and the name and the address. So, yun sana po siya. Kuwang i-obtain ang V6. IPv6 sa Ethernet. Ni-add ko sa akuang DNS. Ug akuang gi-check and check ang BTR. Okay, so open CMD again. Run as administrator. Then, basta na gani ingon ana, ang i-type sa username is administrator. Then, password sa server. Always type the server password. Click OK. Then type ns lookup. Okay, so default server is rg.ict.com. Address is 10.02.15. So again, wala pa na human. Type the Windows 10 IP address. So I type ipconfig. Open CMD ipconfig. So I have 10.02.15. Okay, do not be confused with my subnet kay naka-virtual box ni. 10.0.2.5 for my client. So as you can see, ang iyang ingon, rg.ict.com can find for non-existence domain. So naa siya problema sa iyang ns lookup. So let us troubleshoot this one. So basta ingon na problema, balik lang ta sa itong server dashboard. Adto ta dito sa ato ang DNS. So ang ns lookup, DNS na nakatapat. So right-click, DNS server or manager. Dito ta sa forward lookup, pangitao ng ato ang domain, example ict.com. Mag-scroll ta, pangitao nato ang IP address sa ato ang client PC. Example Santos. So properties, check lang nato ang pointer. Apply, okay. Right-click, properties, ibalik ra pud og check. Apply, okay. So close, then always remember GP update every time you make changes into your policy. So GP update, then successful. So let us proceed with your Windows 10. Type again GP update. Huwag siyang i-update para iyahang ma-receive ang bago nga changes sa server. Click close. Open your CMD again. Type ns lookup. Then ato ang i-type ang iyahang kaugalingon na IP address sa Windows 10. So 10.0.2.15. So as you observe, we have the server, the address, the name, and the address. So tama ang ako ang gibuhat. Okay? So congratulations. Hapit na tama man. So refresh. Okay, so proceed ta sa printer installation. Open the installer, example 3210 or 3110, depende sa ato ang installer. So click OK. Click OK. Pag mugawas tong term nga manual, ato lang i-agree. OK. Pag mugawas tong term nga manual, unplug the cable. Nya ibalik ra pud nato siya og insert. So sa server, mag-install og printer.
sa server pod i-connect ang tinuod nga printer. So gitawag siya local printer. So let us wait for the installation of the driver to be completed successfully. So again, pag naimo gawas ang manual, i-unplug and plug na to balik ang iyahang USB wire. Okay? So setup is complete. So meaning na-install na ang printer sa tuang server. Open ta sa tuang control panel. Okay, click start button, then control panel, or pwede na punta sa search. Then type na to ang control or control panel. So open control panel. Then click view devices and printers under hardware. So i-right click na to ang atoang printer nga gi-install. Example 3210, 3110 depende sa driver ninyo. Okay, so kung sa ang atoang printer dapat mao pud ang iyang driver. So printer properties, sharing. Click share this printer nya i-check ang list in the directory. Click apply, then click OK. So ano lang ka-simple, i-share ang printer. Pag na-share na ang printer, ito siyang i-close, refresh, sa Windows 10. Login ta sa atuang account. So password. So saan na to pag-add sa printer nga naa sa server, adto lang ta sa control panel. So dili ta diri mag-install no, ato lang i-add ang atuang printer nga naa sa server. So open control panel in the search box, type ang control, then click view devices and printers under hardware and sound. So click na to add a printer. Nasa itaas, add a printer. Click na to ang the printer that I want is not listed. Then click find a printer in the directory based on the location or feature. Click next. Makita nato sa baba ang atuang printer nga gi-share. Select or click. Pagkahuman, okay. So connecting to Epson L3110. So ang ihang gigamit nga sample nga printer is 3110. So again, pag naingon ana, administrator ang username. Password is ang password sa atuang server computer. Click yes. Then connecting. So sa atuang laboratory, we have 3210. So dapat ang atuang piliun na printer is 3210. So let us wait. So finishing the installation, ito ang paabuton. So again, dapat ang printer na sa server, ang driver dito sa server, sa client, iko na lang nato i-add itong printer na ato ang gi-share. So sunod lang tag control panel, add a printer, the printer that I want, kunya find the printer. Simple as that, magpaabot lang ta. Sama sa atuang pagpaabot sa atuang hinigugma. Okay, so it takes time to install the printer in our client PC. So magpaabot lang yun ta. So click next. So you have successfully added the Epson L3110 series, meaning successfully installed ang atuang printer driver. So next, then finish. So you can now open your text document, right click, new text document. So type the name, your school name, your complete name, address, location. So ano lang.
Then File, Print. Select your printer. Then click Print. As easy as that. Congratulations!